zibá Mog bagi Arkan Army asé, Arkan Armyr sóhozugi hísabe, sóhozugitakári hísabe ham goré dé Ruáingga Yasin. Manúic ibáre tuaiyóre tahakik gorí, manúic ibáre tuaiyóre tamam Ruáinggaye tahakik gorí, ibáre muháimottú dóri felaibá. Zodi Mog bagir loi rilecon asé dé óile, Mog bagi Ruáinggar zatiyo ducmon, Mog bagi Ruáinggar maa boinoré jenosaid goijjé, kotole am goijjé, ebong Ruáinggar jenosaidar, terorist Mog bagi zug zug dóri ar endilla Buddhist gorment. Buddhist gormentor honó dalal ya Mog bagir honó dalal muháim kemfor moidde lot faiyó dé óile bina duce noó. 1 mac 15 din tahakik gorí ibár dokument hásil goríba. Dokument hásil gorí baade boin future gofor gorí dóri felaibá. En honikka hoiyé loito no. Ibá Mog bagir dalal bole, boler hotá nai. Ibá Buddhist gormentor dalal bole, bole honó hotá nai. Dokument sóhokare itar loi somporko goró de hoódde Mog bagir dalal, itara kiccú no hoibá. Age itar loi somporko goríba, uçíba, boibá, saá háiba, nasta háiba, itara hábaiba, bodda hoi, hakku hoi, salam goríba, ehteram goríba, rata gura dhoóñr se zorai hánda hábaiba. Céce bout din gúri gari baade dokument átot faiyó, tarfore kuikkai torá asóle honó rata gura edde saá hábai de no, rata gurar gusto hábailam de, baki millot, tor gusto millotore bonton gorí dibolla. No buli kiyá? Tarfore boin future bazar gua fiçe, tarfore boin future ki fiçe? Bazar gua fiçe. Eilla Mog bagi zehóno dalal Ruáinggar bútore asé, Ruáinggar boro ducmon, zatir bútore tuitte de, ite 2-4 lak, 5 lak, 8 lak tiañ Mog bagittún hamar, zehóno koucole information di, ya baba tablet gorí, ya otoba Mog bagir loi rilecon rakí, hotá no buzí, te ekkán na ekkán faida Mog bagittú lor. Zeba zara lor. Manúic ín tahakik gorí tuai baade, añddi uddí, hotá no buzó, zendilla fici félai gal moidde añddi taddí sabaiyóre kuñirore no dóre, kuñira há de agottú, fore kuñira há de, nola há de, fuccá uccá nola kuñira há. Tarfore bilaiya há de, keça kuça sabai félai dile, sabai future céc. Eilla Mog bagir dalal zun asé, honó muháim kemfot eçé Mahábul Alom Minar uggúa tuli diye, ibá óine noó, tahakik goró. Ibá zehetu sambadik, hámaká tahakik goijjé de óibo, noóile bela tahakik ekkán zinis no tulibo. Zehóno sambadik ekkán hóbor tulibar age 6 mac foijjonto mehénot goré dóddu asé ek ekkán hóborolla. Ene 1 din, 2 din, 24 gónta, adá gónta. Eilla tahakik goré hodin hóbor. Ar hodin hóborolla 6 mac 1 bosór tahakik gorá fore. Sambadik ókkolottú beci hosto sambadik giri gorá. Kiyá búa news, búa hóbor tulile ítarattú zuab dehi asé de? Etolla. Tobe yián no buijjó, Ruáingga mozolum ítarar birudde hóbor tulile ki zuab dehi asé né? Eçé zuab dehi asé. Ek to Allar dóra, arek to de hóbor tuille de ítarar uggúa sindicate asé, sindicate e zinis yián tahakik goríbo. Uá Mahábul Alom Minar sáb, one eilla ekkán kiyólla tuilló buli hoi, íbare dóribo, dóri baade tahakik gorí saá de hotá hók. Tohón Mahábul Alom Minaror promotion aró bari dibo. Íbar dam aró bari dibo, hodún hók hotá tuille, subhánallah. Etolla íba zehetu uggúa midiya, yiántu Arkan Armyr sóhozugi hísabe kaj koreche Ruáingga Yasin buli hoi. Ze ekkán hóbor tuille Ruáingga Yasin Camp 24-or, Camp 24 Block G3 né ki nam leikké, zikká óibo, to íba bosóti goré de ar ki Camp 24-ot endilla ar ki. Tar bortoman bosóti Camp 24. Mani íba eçe bosót bari, eçe táke Camp 24-ot. Ei Ruáingga Yasin zibá hoór. Íbare tuai dóri félo zehóno kiyó. Íba zehóno gurufore andar asé de óile, Mahaz, ARA, RSO, ARSA. Honikiyó sahara, e saidottú loiyó, o saidottú Mog bagir loi rilecon. Eilla hon asé no só. Hotá no buzó, taó tuai Mog bagir dalal, zehóno guruf loi rilecon rakí gori zodi nizoré luwai rakíto saá de óile, ítare tuai dóri félaiba. Tobe añí hámaká bái íbare hon añí ducí no hoir, íbar zehetu, Yasinor zehetu ekkán hotá eçé uçí aiccé, Camp 24-or, tóile insán íba ki asóle waki Mog bagir tabbe jasus kina, forma kina, dalal kina, yíanolla kissú tahakik goríyore, onora bái ore, onora nuwa gorí ekkán tahakik goró, Ruáingga aza hozorot ol bái Mahbubul Alom Minar íba zehetu ekkán sangbadik, ekzon sangbadik, tóile baáze ki hoit fare hoó de noó, íba adawoti ducmoni tuille de. Eno buzit faro, eno dóile onora ekkán tahakik goró íbare. Tahakik gorí baade, añár hakkure, añár hakku óite 1 bosór foijjonto ki ki goijjé? Hotá no buzó, dami hór, dami fucák, dami zuta. Hotá no buzó, solafira. In tamamotor zinis, házar házar lak lak tiañ. tarfore ki nam zane, cúna sañdi, ki asé, ki nái. Ín beggín tahkik gorí baade, añár Hakku bái ibá zodi, ki nam zane, Mog bagir dalal óiye de óile, Mog bagir forma jasus óiye de óile, añár Hakkur rehái nái, tóile Hakkuré dóri félo. Hakku ibá zai óibo goi. Etolla Mog bagir dalal faiyó, fuare fuare dóri félaiba. Dóri baade besana zafanat di. Mani, ki nam zani, ite añça solar moidde, ene, zane mari no félaiyó. Kiyólla zane maron mani yián tuñí ekkán ain átot tuli loila, kes háiba ulda. Ze hono asami hoó de ibáre zane mari no fare, zane mari fáñci diya forer, yá zabozibon ziyól diya forer, yián sorkari law de kanun asé. Tuñí ene gono fatal bazar gua fiçai di fariba, hatta kiyá bazar gua fiçar kes nái. Bazar gua fiça hoó de ibár ki nái? Kes nái. Etolla bazar gua fiça zodi éilla duwá uggúa di faro de óile añár Hakku tará cúzu ói zaiboi. Hotá buijjó? Éilla Mog bagir dalal faile tuñí dóri félo. Hono Mog bagir dalal, hono Buddhist government or dalal Rohingyar bútore tái no faribi. Kiyá Mog bagi genocider, Buddhist government genocider. Éilla Mog bagi edde, Mog bagir edde ki nam zani Buddhist government or dalal fonor fuare fuare moris fura banai félaibi de boin futolore dóriyore. Buddhist government loi jasus giri, forma giri goron jayes. Eng hoiyore. Hámaká ibá ek rule loi hoiyé ba hékmot hoiyé. To yián óiye de ek ducmon loi somporko bútoijja raki arek ducmon hótom goronor endilla information loiyore forma giri goron. E zatiyo kissú hotá ibár dilor moidde rakiyore ulama ólore challenge dil ze Borma Buddhist government loi tabbigiri goron jayes, eng hoiyore ekkán clip lamail de onora fúnnila. Illa mashallah ya foriskar ói giyói ibár 7 minit 7 sekend hotá fúniyore. To tará ekkán hékmotor apnaiye yián óiye de boro ducmon zibá Mog bagi ibáre hótom goríbolla Buddhist government loi tole tolar raki location dile mari de buli hoór. Dalal tonzim no hoiyé onora, dalal tonzim to bas ki. Há, hoijjó no, onora hoiba saiyón hoijjé. Tóile ehón ki ehón mila forer uwa. Toi beggúne ibáre support goitté hoór. Hozon faiba ibáre support goróinna? Tuáñrattú uggúa unity asé né nái? Hono decót mozbut asé né? Endilla hono bái bondú ól mozbutir sáte help goródde nái? Tin hodin social mediat gal maramari óibo de. Tuáñrattú zodi millotor support lage, há, bilkul tuáñra ekkán hékmot ziyán Buddhist government loi tole tolat gorí, kuwot cokti tarattún loi, ze Mog bagi zibá asé ibáre hótom goronor ek rule mission, zin tin onora hodin goijjó, in biyaginot kamiyab óibolla onorattún endilla sob bondi ówa foribo moidani tonzim loi. Am Rohingyar support cóte 90, 97 percent ARSA Mokbul Jamator fuare. Kintu tuáñra ARSAr loi ducmoni rakó. Abar hoódde Rohingyar bútore tonzim beggún dagi ba nidagi. Accá, ere fuain zun asón honno? ARSA ot accíl honno? Te nidagi hottú óilar? Engori Sufi sáb edde Abdul Kadir Jilani hono no kuwala yoni biyagun uttunora dak tak táibo. Bidaké beggún Rohingya. Hotá insanottú táibo, insan de tolla. Eçé ARSA mahás, ARSA, are hono hotá nai, insan hotá tákibo. To tái buli ere ham no gori boi tákon no. Ebbar beggúnor montú añár gua bala de, añár Abdul Kadir Jilani uthí de, céc zomanat endilla óinno fare. Yián no hoi, dilottún bók zona faki félo, bilkul tuáñra ham goriba, tuáñra ham goró. Koumor montú ze advertise loiyore 7 minit 7 sekend clip loiyore aiccó, millot Rohingya in háibolla, tuáñrar clip in háiyore, borki háiyore ham goribolla, tuáñrattún age moidani tonzim zun asó, relation bála gora foribo. E are hon ekkánti gonimot faile ek saidottú Mog bagi di, ar ek saidottú tuáñra zaiyore hótom goron zinis ziba asé iba bad diya foribo. ARSA tonzimor location diyore ARSA hótom goron bad diya foribo. Mahaz loi ducmoni gora bad diya foribo. Hotá no buzó? Ar endilla oinno oinno aza hozora asol zara Rohingyar asé, unloi ducmoni gora bad diya foribo. Bugzo kin adawoti bad diya foribo. Clip iyanor bútore hoiye beggúnottú duc asé, hotá asé, tolla ar Abdul Kadir Jilani gori fuku itting hoiye diya. Hotá gori hoiye to. Noi boi. Hotá insanottún asé, mut hotá hoiye de tuáñra moidani tonzim age milo. Fariba na? Tuáñra e hoddá añár location dile Borma Buddhist group mane mari de drone, tuáñrattú hásil óiye, ítara drone hodin de dun dun mare buli hoór. Maincé dalal tonzim no hoibo? Buddhist government to Rohingyare genocide goijje, Mog bagi to Rohingyare genocide goijje. E hotá tuñí social media t hoódde na, tuáñr pucida hekmot ziyán asé, pucida rakón asíl de na. Ducmon uggúa hótom goríbolla, ar uggúa loi tole tole honó dhakot tat tat gorí, enten gorí kuwot cókti hásil gorí, ibá di bad óibolla final kéla en asé de. To hotá iín social media t aiyóre oli dódde niki, borki dódde niki, borki maincé háibo niki? Hoibo de dalal en, hoibo de eri, hote dalal tonzim, gutti bula Allah dile. Ar uggúa nuwa gorí. Ki nam? Hote NDF. Ere NDF diya, ki diye diba? NDF diye na? Arakan National Defense Force. Endilla naki arekkán na? Accá, zein loi buk nam ekkán asé de. Te tuáñra Abdul Kader Jilani no saijjo ni? Moidanot zun báiyain asé, oinno oinno tonzime hátiyar dóijje, ostro sostro ze honó koucóle faiyé, añá kaka añáttu faiyé, yá nize kinné, ze honó hékmote faiyé, tonzim un beggúnore apono. Tarare tuáñra help goríba, tuáñra tarare help goríba. Ar agor zinis yían no faror, ekzon arekzonore dekíleó no dekó. Assalamu alaikum. Ibá hoibó de walaikum assalam. Ibá hoibó de assalamu alaikum, tuñí hoibó de walaikum assalam. E hoi zar zar dane te tákiba, bái báiyore target no goríba. Hotá no buzó? Há, tuáñra uggúa torika ziba hoór ze sáyetto-cácito torika riba. Buddhist government tuáñrare help goríbo, komota tuáñrar mosnodot táibo, há? Zendilla, ki nam itara? Kadirov, aró ki nam, ki nam, Kadirov no, ki nam ibar nam? Oi, Rashiyar, Ramzan Kadirov ne ki nam? Illa molla. Ki buk? Sesen Zudda, itara ar de Rashiyar andare asé, kintu komota soler dui tarar. Sáyetto-cácito endilla ekkán sinta goródde na, yíano bála sinta, háraf no, eddur. Ontoto naimottú hanamo bála. Naimottú hanamo bála. Endilla zodi farodde óile, osubida nai, yíano goró. Hotá no buzó, kintu ibá Buddhist government, ibá honó Rashiya no. Rashiya foracokti, Buddhist government foracoktir gulam. E gulame foracoktir moto tuáñralla acar acoron goríbo hoódde, zinis yían hoddúr hók. Faille fala ari. Tobe Abdul Kadir Jilani no saijjo yían no goijjó ni? Céc zomanar moidde eçe hotá beggúnottú insanottu asé ni, beggúnore ducí banai di tuáñra subisab hoddúr no saijjo. To bil ahér insan hoddúnottún duc hotá asé, ar yá maincé óile no óile tuáñrare dalal tonzim hoó de, Buddhist government dalal tonzim hoibo yá. Maincé hoibo de, ehón hoitó no, illa hoibo. Kiyá drone diyóre marer, tuáñra location dile tarare de mare goi. Hotágin hoçé oli dila, bumi gorí dila, eçe. Hotá no buzó, to Mog bagi oinno siyasot oinno hékmot loi solibo tohón. Kiyá hotá raine faroddo. To hámaká Buddhist government loi dalali gorón jayes ba enten hoiyó ba kenten hotin hoiyó diya zinis ín loi zaiyóre, untu, ki nam zani, Mog bagi hékmot arekkán gurai dibo. To tuáñra eçe bumika gorí dórin, oli ká dór, borki dór de. Hé? Honó furan fafi zodi mukúcdari yó, furana honó gunagar yá furana honó endilla asami mukúcdari óiyore zodi abar subisab kuwala millotor muntu aile zatiye sini bela hoó de furan siting. Ki hoibo? Furan siting. E hoibo to. Te tolla indi no goijjó ni, age ducmoni gora bad do goi. ARSA loi ducmoni gora bad do, ARA loi ducmoni gora bad do, Mahas loi ducmoni gora bad do. Ín bad dile, tarfore toi millotor ekkán support hásil óibo. Ze itarar báiyain beggún mili giyói, subhanallah. Wake añára otón faiyum. Yá añára sáyetto-cácito hísafe ekkán decór malik óiyum. Hotá no buzó? Cíkka ódde hattú cíkka ódde, ar uggwá tonzim zibá ehón Arkanor bútore cúndor bábe ham gorér, ek rulore apnai hékmot, kintu kissú cíkka to, cíki baade abar nuwa gorí hotá, itará to endilla endilla kissú gorí ere kuwot wagaira bout hásil goijjé, asól ducmon target goríbo de fore, nokol ducmon age céc gorér. Kintu kissú obosta buzí baade nuwa gorí ere uiththé de no. Kissú gura gura fuainde bóle ki ki hát di dise, hát di di ki asar hode ki hodin uiththé de. Baki gán no hoóidde ni. Longi kuli hát di dise bóle. Kiyá? Gom lagedde nuwa nuwa ki uiththé de uwa? Kec hodin fuiththé de. Einlo, einlo yene hono. Hámaká hotá gorí no hoó na, sil tuñí Abdul Kadir Jilani san ze eccó de. Tallai. Abdul Kadir Jilani no saájjo ni, tuáñra zati sine ne. To baki hotá óiye de miliyóre ham gorá foredde óile, state Arkanor azadi faa foredde óile, millotor support lagedde óile, Unity sobbondi tamam manúic beggúnor help lage de óile tonzim zu moidanot asó, ekzon arekzon loi relation bála goró. Ducmoni bad do. Mukhaim kemfot iya area bak hoó de, yián RSO-r area, yián Mahazor area, yián ARA-r area, yián RSO, ki nam, Islami Mahaz area, yián ARSA area, area bak bak. Ei bak area bad diya foribo. Hono bak tak nai ni, duwa bisi agagura soli aiba duwa, subhanallah. Fariba nilla rule apnai. Arkanor bútore hono area bak nai, ze area zaibo zok ARSA, welcome. Ze area zaibo zok RSO, welcome. Ze area zaibo zok ARA, welcome. Mahaz ze area zaibo zok, welcome. Ham hone gorer? Añár báiye. Target hone gorer? Añár báiye. Fariba na? Buk zada tui ducmoni loi fes zabi, añára goijjum de, añára Buddhist gori mile así, añára saitto sasito. Nafaki bad di fela. Nafaki bad dile millotor support faiba. Hotá buijjó? Rohingya social mediar moidde RSO-r fokko yes kaiyar hodunore fañs golai di. Ar hotá céc hoir. Rohingyar ei social mediat ei ARA ba Mahazor fokko yar hodunore fañs golai di. In zaiyare asor gore de hoçé hoi faro ni? Moidanot ham gore de. Eçe beggún Rohingyar fuain de. Eçe hono hono ki beggún to Rohingya to. Eçe ze asor gore zinis ini. Asor gori ki hoó? Só, ya tuáñrar fuain de añára keén gorer? Honiki, honiki zodi eçe buttu ze relation asé, hoó de bazi keén goribo social mediar fara gal bazi. Ítara ki zuwab ki diye? Hoó de social mediar fara gal. In añárar tonzimottú inda kissú hoibar ejazot nai. Hoó de hone hoiye? Sheikhul Hadis sábe hoiye. Hotá hók, asóle hók. Clip asé, social mediat asé ki, tuáñra ek bái arek báire bura bála no hoiyó. Tuáñra sobor goró, nomaz dua foró, ze ze tonzim goró, e tonzimore bórpur hemayotor sáte tuáñra ekkán kuwotore apno. Tonzimottú dhíka lad diya, hattún, ARSA-r fokkottún dhíka lad di félaiye. Kintu social mediar fara gal, zin hoór, inor dara agator hoçé, moidani bái indor uore. Oçé adawoti ducmoni ham gorer. Sikkirar dinti ducmoni soler de oçé. Maikor dheñçar moidde hotá hoór, awaz untu maikor eçé. Lamba rosi, lamba tar. Accá, gel. Social mediar moidde gali guloj gorer de RSO. Mana, zodi hoiye mastor Ayubore honiki hobor hoiye engori galali gorer, hoó de zañra fulunor bare social mediar fara gal, in añárattú inda ejazot nai. To tuáñrar RSO-r fokko engori gail de, hoó de fara gal bazi, afanti manúic. Ei, he, tóile buzir de, social mediar fara galor dam RSO-r hañsó nai, social mediar fara galor dam ARSA-r hañsó nai, social mediar fara galor dam ARA Mahazor hañsó nai. Fara gal bad di félo. Kiyá tuñí eçé fara gal mariba, fara gal ine zai agat gorer goi de hoçé, moidani bái indor uore. Adawoti ducmoni bari zar goi de hoçé eçé. Eçé baraiyó de, eçé bari zar goi. In bad dito óiye. In bad dile ki óibo? Ek ukhuwot muhabbot óibo. Ehteram gora gori cíko. Zette ehteram gora gori cíkiba, zamela no óibo, RSO wala duñraiyóre ARSA-r fuain dóri dóri aijja no fataibo. Beci fatai inda. Uggwá buttu uggwá hoiye, códe dile betida gori félaibo bazi. Asole hotá hók. Ei in bad diya foribo. Zette ehteram e fes zaiba, hoó de no, asole uwa itara manúicore ehteram goró, manúic mukhles, manúic mukhles. Asole ki mukhles? Tóile maze maze duwa uggwá fara gal bondo gori féla foribo. Bilkul tuñí ARSA goriba, bilkul tuñí RSO goriba, bilkul Mahaz goriba, bilkul ARA goriba. Tuáñra beggúnore ek tebilot buwa goraite saile ham no. E duro de. Zar zar dane tete táki añár gua goribi hoó de. Tóile yiánor moidde fosad barer. Laf, yián to lecture ki óit fare? Ó bazi, ARSA zun goros, kúntai ARSA gor. Male jane support gor, gallan bondo rak, dua gor. RSO goródde ne, bilkul RSO gor. Ke tui hono Mahaz de ARSA ARA no goribi. Tóile RSO goródde óile bazi maincóre gail no dis ni, tui kúntai support gor, male jane help gor. Ke yián enferadi ham no, yián ejtemai ham. Ejtemai hamolla ejtemai bábe pec a foribo. Ejtemai hamolla ejtemai mehénot ówa foribo. Etolla añárar mistar muhtaram, koumor millotor fohór Suzauddin sáb, ibar lecture ore follow goriba. Iba hoódde añára honikiyór loiyóre adawoti ducmoni nai, iya honikiyór loiyóre añára, ki nam zani, zita ziti nai, añárar target genocide goijje, añárattu woton faa forer. Bái bái, ze ze saide garer, e saide ham goruk. Lecture cúndor no, ibar lecture yián o mani no loiba de beci asé. Kiyá? Fara gal. Etolla fara gal zin asó, fara gal bondo goille tuñí labot táiba, fara gal bondo no goille tuáñr fara galor dara buk zada uti ducmoni baribo. Bái báiyoré targetor nicána banaibó, social media zong baribó, hoziya baribó. Kiyá? Tuáñr bútore nefaki edde fáçagal asé de tolla, nefaki edde fáçagal, nize nize silai, suk mari sobor gorí faille, millot labot táibo. Hotá buijjó? Allah pak buzi amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.